Tini khe tamo sanai nwng? Tamo wngkha ba? Tamo wngkha? Nwng kaham khe sai mano, ang tamo sanai nono. Nwng kisa phano uansukna rwngya da? U, agini simi nugwi phaikha. Abtwi na abtwi hai. Buphuru si nwng ba kha sisinani ha? Porimani jorao. Abtwi wngkhe bekhe chalainai? Naidi, joto buma buphangrokni no kaisa aim tongo. Chwngbo naio. Nwng kaham wngthung. Kaham khe thani. Buma bupha song naio, bwsarokno kaham kheno porasona khlai tlang thana bagwi. Nwng khe tamo wngkha ba? Nwng tamo biyangni phai? Ang tini office thangya. Amo bagwi ang tini sai mano. Nwng tini nogo kwrwi, ha? Hwnkhe nwng daily se hayung na? Iklasa sok phaikha. Naidi ko, nwsajwkno. Tabukle tamo wngkha ba bo? Tamo nani? Bazar thangwi, iko, town o thangwi, rek jwngmalai tongwio. Porasona khlaiya bade. Bwsa hwnwi chwng mano, bwswk bono. Kaham khe nai, tisana nai, pora likha wngthung hwnwi. Bo banole, bwsa masa susuk hwnwi aboni sujuk nawi. Obo da nini tong ha? Obo da nini lekha pora khaimani? Aswk dini nwng haikhe mang chwngno phaigiri tongkha ta na? Ha? Lachiya? Tabuk tang khaina nwng nogo phai? Aswk dini din rat 24 ghonta nono mwrwk tongmani. Nwng omo haikhe da phunuk? O, lekha pora khe hamjakya. Duniya beraina khe hamjago. Thanai, noni kaham nai chu chukliya, tos tonliya nono ro. Mai mase nwng tini thanai. Iko nahari tabo khe kok mote da tongsi tongsi. Taisa mobile phone rok mang pai rwdi nwng. Abaino tebo ulai wng sio. Tamo khainai ba, bwsa masa susuk ba. Phatar thango, tuition thango, somoi moto phai mangrang na hwnwi pai mario ta. Tamni aswk dorga nangjak kha ba nwng le? Abagwi a mobile no ba bo ba aswk. A chwla bai mang kok sana hwnwi da bo ba. O mobile no pairwi no bisi soino wng sio no sajwk. Bujugwi bo jaga maliya, jaga tongliya. Jangjari khachukha jangjari. Ang khe joli masa tongmaio. Twma dorga nangle nwng bono mobile pai ma rwbo. Tamo se khlainai kha ang bo. O mobile bo dorkar nang ble. Tuition thangkha hwnkhe. Boro kwchai tongkha, rikha da mankha, watwi de kwchai tongkha, abo tino uansugwi no ma pai rikha ta.